Benevènnios a custu nou programma de Telesassari, est unu programma de limba sarda e bos apo a nàrrere prima de totu ite non cheret èssere custu programma, galu prima de bos nàrrere ite at a èssere. Custu programma non pretendet de imparare completamente su sardu po duos motivos, prima de totu ca nos rendimus contu chi bi diat chèrrere a beru tropu tempus po imparare totu su sardu E poi ca nos rendimus peri contu chi b'at a beru tropas variedades de sardu po pònnere de acordu totu cantos. Ecco poite deo bos apo a faeddare semper a s'otzanesa chi est su limbazu chi m'an imparadu babbu meu e mama mia. Po sa paràgula iscrita imbetze bos apo a fagher bìere cussa chi oe si mutit sa limba sarda comuna, chi non est nudda de de imbentadu, deo non soe inoghe po po bos contare machines, E custa limba est una de una limba chi est naschia comente una ispètzia de de cumpromessu, lu mutimus gai, tra totu sas variantes sardas. Mirade chi a l'ischire oe no lu naran in medas, medas limbas, no est cosa male 'atta, antzis est una cosa bona, però a bortas no ch'irmentigamus chi sa prima limba de de connòschere est cussa de sa naschia, in custu casu sa limba nostra, su sardu. Poi devides peri ammentare chi custa est una una limba de valore, non solu ca est sa nostra, ma peri ca in totu sas èpocas su sardu at tentu meda importantzia, bastat de pessare chi istudios an iscopertu chi su primu documentu ufitziale chi testimoniat su chi bos so nande est pessade de su milliotanta. Oe nois l'ischimos chi custa limba tenet sos problemas tìpicos de de totu sas limbas, de ca bi sun sas influèntzias, sos cundimentos de àteras limbas e peri sa trasmissione orale 'aghet dannu meda a s'originalidade de sa limba. E cheo, poite deo l'isco chi de tzertu non potzo faeddare su matessi sardu chi faeddian sos mannos mios, ca sa limba in carchi modu in sos annos est cambiada, però custu non non cheret nàrrere chi sa limba, chi custu est sutzèssiu solu in custos ùrtimos annos, totu custu cambiamentu e totu custu condimentu de limba, de limbas, bastat de pessare a sas primas colonizatziones, cussas catalanos aragoneses, chi po meda sèculos an crèfiu chi su catalanu esseret sa limba ufitziale de s'ìsola. E poi sunt sutzèssias medas cosas, ma non ùrtimu de certu su chi est sutzèssiu chi est arribbadu s'italianu. E oe nois nos acatamus a faeddare unu sardu chi est meda meda cundiu de de s'italianu, est comente namus nois italianizadu. Però a su matessi tempus non est una limba chi at pèrdiu su corpus suo originale, mascamente sas biddas s'ammantenent meda cussu corpus originale chi chi bos ipo nande e chi serbit a mantènnere s'originalidade de de sa limba. Peri si custu lu lu devimus nàrrere sentza chena pesare polèmica peruna, medas sardos, tropos sardos, e ispero chi non non siat prus goi, però tropu tropus sardos an pessadu chi a pèrdere sa limba issoro non 'aghiat farta e an peri faeddadu sos 'izos issoro in in italianu, perdinde s'oportunidade poi de l'ischire una limba in prus. Però custa cosa no non la cherimus pigare in custu momentu comente una cosa negativa, anzi cherimus comintzare bene custu custu programma nou ca no est nau chi a mannos non non si potzat imparare su sardu. Ca peri ca sos chi istudian oe sa limba sarda naran chi chi sa situatzione, sa tzircustàntzia de su sardu in custu mamentu est preocupante, peri ca semper prus pagos sardos faeddan sa limba issoro e peri sa calidade matessi de de sa limba est est pezorande. Bastat de de pessare chi medas sardos chi faeddan peri su sardu, su limbazu issoro, an pèrdiu Tzertos modos de nàrrere, comente sos perìodos, su nùmene, su modu de mutire sos perìodos de s'annu o sas dies de de sa de sa chida o sos meses o su modu matessi de de saludare. Tando, sigomente nois non nos paret malu a a pèrdere totu custu, como bos naro ite cheret fagher custa trasmissione, cheret acosiare canta prus zente podet a a sa limba sarda po non nos che l'irmentigare. E tando, sigomente tando bos apo peri nau chi. chi no est nau chi a mannos no non si potzat imparare su sardu, custu est un'invitu po sos mannos e po sos minores e po sos pitzinnos puru chi no ant tentu custa oportunidade in domo issoro e mancari sighende a nois un'incras sun in gradu de isfrutare custa custa possibilidade. Tantu su chi deo apo andare a bos contare non est cosa chi bos at a dare gherra a lu cumprèndere, ca sun totu cosas chi bivimos in sa in sa vida de de cada die, in su triballu e in sa sotziedade matessi. E comente si narat oe, tantu a che colare un'iscuta paris cun nois po custos pagos minutos de sardu bos pigat su tempus de unu gafè. Po cussu ispero chi nos ades a sighire e bos iseto in sas puntadas de sa limba sarda.